Bueno, hermano mío, es una lástima que quien nos retó a nosotros salió corriendo. Bueno. La verdad es que me voy a curar muy bien curado cuando yo baje de aquí. Y mira que me estoy riendo con esta hambre que tengo. Pues entonces lo que vamos a hacer es que nos vamos a repartir la tarea. Como tú eres más experto en eso, búscate tú para que haga el fuego. Y yo voy a salir, como yo tengo un chin de experiencia en cacería, para salir a buscar qué comida, porque en verdad ya no aguanto más esta noche, no, hasta pescar me voy yo para el arroyo. Ya el agua paró, ya podemos caminar mejor en la montaña. Sin mucho más que hablar, vamos repartiendo la tarea. Vamos que arriba. Yo cada vez que salgo lo que consigo es mucho cadillo. Vamos arriba. Vamos arriba, vamos. Bueno, quiera Dios y la Virgen de la Altagracia yo encuentre comida. Déjame buscar comida. Déjame ver, porque yo escuché los pobladores de por aquí, que para acá hay mucha ave, y fuera de que yo encuentre algo. Quiera Dios yo tenga más suerte que mi hermano. Déjame ver, que estoy viendo como un rato. Oh, pero mira una pluma de guinea. Eso significa que algunas guineas andan por aquí. Mis instintos me dicen que por aquí tiene que haber guinea. Mierda, pero estos cadillos me están matando. Me dan puya por todos lados. Quiera Dios que el viaje valga la pena. Porque no quiero llegarle con mala noticia. Será como que todo. Vamos que en el tronco la matas, en los pajones. Déjame ver que por aquí veo como rato. Como que ellas se echan. Yo sabía que lo iba a encontrar. Yo sabía. La encontré, mi hermano. Tú verás cuando me veas. ¡Qué alegría! ¡Wow! Mira qué bendición de Dios. Encontré 4. Pero está bien porque para lo que yo iba a encontrar. ¡Wow, Dios! Yo sé que Dios te decía. No nos va a dejar pasar hambre esta noche. Déjame llegar rápido a ver qué mi hermano ha hecho con el fuego. Tú verás qué alegría va a tener. Porque ese sí tiene hambre. Ese está que se come una gente fácil. Déjame irme de una vez. Como media hora andando. Ya por fin encontré que comer. Tú verás mi hermano y que se fue. Tú verás, Cristian, que jupia. Tú verás que porque no encontró se fue ese cobarde. Yo voy a poner mi poloché. Ya el agua paró. Ya el poloché está seco. Por eso no me lo vi puesto. Estaba mojado. Ahora voy a tratar de buscar materiales para fabricar una fogata. Para hacer fuego. Voy a ver por la orilla de aquí, de este arroyo. A ver si puedo encontrar los materiales necesarios para hacer fuego. Déjame dar. Wow.
Veo algo por aquí. Será un pedazo de bambú que lo arrastró la corriente del arroyo. Bueno, si es un pedazo de bambú, nos salvamos. Déjame ver por dónde yo bajo para coger bambú, ya que es una pendiente. Es un pedazo de bambú, ya con eso puedo hacer fuego. Déjame ver por dónde yo bajo. Yo bajé por aquí. Wow. Estaba un poco inclinado, pero ya estoy aquí. Ya sí. Con este bambú, este pedazo de bambú, se puede hacer fuego. Gracias a Dios que los hallé. Ya con esto vamos a dormir caliente esta noche. Noche va a pasarla calientico, voy a hacer fuego. La noche está poniendo buena. Voy a ver qué hermano mío cómo le ha ido. Voy a ver cómo se encontró algo que comer. Voy a ver cómo le ha ido a mis hermanos. Y ahora sí, estoy bien. Tú verás qué alegría, tú verás qué alegría. Sandy, hermano mío, la encontré. Después de media hora, pero la encontré. Ven a ver, ven a ver. Mira, parece que no tenía mucho poniendo la guinea, pero mira ahí, mira ahí. ¡Wow! ¡Huevo! Hallé 4, mira, mira. Míralo ahí. ¡Wow! ¡Wow! Esta noche vamos a cenar bueno. Para los que no habían, porque no tenían, ¿no? Claro. Pero veo que tú encontraste bambú. Sí, encontré este bambú. Bueno, pues una bendición de Dios. Vamos a ver qué tal nos va con el fuego ahora. Vamos a hacer fuego para cocinar los huevos. Ya, bueno, gracias a Dios que el Cristiano consiguió ese galón, porque mira, porque veo que tú nomás que el bambú está seco y seco no se puede candela. No, ya con esto podemos hacer fuego muy bien. Pues mira, yo tengo una hambre que yo estoy que me como a una gente. Vamos a hacer fuego. Y ya gracias a Dios el agua paró. Ya podemos hacer fuego, casi. Vamos arriba. Vamos a darle, que estoy ansioso por comer. Déjame yo picar este bambú para hacer la fogata lo más pronto posible, antes que caiga la noche. Lo voy a bandear en dos. Lo voy a cortar en dos el bambú. Bueno, hermano mío, aquí está el galón, aquí está la Oaxaca, para que el fuego te vaya mejor. Como tú vas haciendo la fogata, hazme un favor, móchame ese galón y yo voy a buscar agua ahí al arroyo que está bien seca, gracias a Dios, para que ganemos tiempo antes que no caiga la noche, porque ya el frío está cayendo. Ya, porque aquí en Jarabacoa hace calor de día, pero de noche hace un frío que no hay quien lo aguante. La temperatura está bajando pronto. Si tú supieras que cuando llueve hace menos frío que cuando está haciendo calor. Y ya hoy picó el sol. Déjame buscar agua, hablamos ahora. Está bien. Déjame ver dónde el agua está más limpia, porque gracias a Dios tenemos agua. Déjame ver por dónde yo entro, que está todo lleno de lodo. Lave el galón primero, porque por lo que veo está un poco engrasado. Pero el agua es potable, se puede hasta beber. Gracias a Dios que esta noche todo está saliendo bien. Déjame buscar un poco de agua más para adelante. Bueno, como es para beber huevo, no importa que tenga su pajita, porque eso total no mata. Con esta está súper bien. Esta noche vamos, gracias a Dios, a pasarla bien. Déjame. Bueno, mi gente, estos son los materiales para hacer la fogata. Vamos a ver qué tal nos va. Vamos a hacer fuego con fricción. Bueno, mi gente, huele a quemado ya. Tengo varios ratos ya soplando. Vamos a ver.
Bueno, ya hay humo. ¡Uepa! Bueno. Ya sí tenemos fuego. Fuego gracias a bambú. Bueno, ya cuando mi hermano venga, va a encontrar fuego. Jeje.